Junta, building better Africa. Aphungu awuzodi ndama ya CDF isakhuze. Landreni Ayimvele mtawino yakummawa eyetu iyitunde nkhani imene yautsa mapiri pachigwa ndithu ku parliament kumene omwe kukutuluka zinkhani za skulu maka ija yokhuzana ndi 5 billion imene ikupita ndithu kuthumba la constituency ncholinga choti azigwirisira ntchito popanga zitukuko wow kwa minista analankhuliratu kuti usapezekenso MP omapita kapena omalankhula ku parliament kuti ayi kudera kwanga kufunika se kudera kwanga kufunika chakuti kuti ayi mulankhula bwanji zimene chonsecho by next year tikukamba zoti kuthumba ya constituency kuzilowa ndalama yokwana 5 billion ndalama imene ntchito yake ndikupangira zitukunde momwe mudzibwera kwa president kapena ku parliament omazati kudera kwanu kusoza chakuti iniyo pita ndikumene kudzipita ndalama 5 billion kuti mudzikalongosola zimene zonse motero ili ndifani ngokulekana apapa mumve ndithu zimene zikulankhulidwa ndithu kapena kuti akuteka enani mwaphonyana nazo ndiye mumvetsetse kuti 5 billion iyo akuti idzizagwira bwanji ntchito MP adzayiguna kapena ayi fukapa MP wayikidwa pambali pangani subscribe share and comment tiuzani zoyenera kukonza pamene tikupitirira limodzi kutumikira mahali wathuyo zikomo kwambiri. Aphungu awuzodi ndama ya CDF isakhuze. Nkhani ya CDF mayi kuyenda bwana May Kwa basi inabwera ndina kuti khoti lanena kuti aphungu asamatenge nawo so gawo pankhani kuza constituency development fund. Yes, constituency development fund lithumba lomwe lakhala likukhazikitsidwa mu zaka za mbuyo mukuti lizithandiza pa chitukuko cha madera cha phungu wanu chomwe amakhala pasi ndi makhasala kugwirizana mogwirizana ndi ma ADC mati area development committee kapena ma village development committee kodi kuno atipatsa ndalama ya ino ya pachaka tilekeze 100 million padoli pa 220 million imene ikufunika madera ati ndi ati ikufunika kuno aphungu amatenga nawo mbali pankhani imene za ndalama za CDF zomwe atapita ku court ukadandaula ananena kuti ayi aphungu amalakwitsa fa ntchito yawo ndikuonetsetsa kuti malamulo akugwira ntchito pamakhala pali conflict of interest ndanauza kuti ndalama imene zisamakukhuzirinso adapita ukapanga apiru boma linalicha koma tikuvota apiru imene idachotsedwa ndipo lankhula mu nyumba ya malamulo amene ali ndunano yaona za maboma ang'ono amene nkhani imeneyi imakhala m'manja mwawo auza aphungu kunena kuti nkhani ya CDF imeneyi sikuwakhudzaso ndipo asiye kupezeka ma meeting ya makhonsolo pa council meeting amene amachitika makhasa ndi area development committees ndi anthu ena aphungu asiye kupezekamo ndipo nkhani imene ya CDF sikudani sikuwakhudzaso ya ndipo anena kuti ma area development committee onse ma village development athetsa kufuna kuyika soyena oti atumikire zokhudza boma lomwe lalowali nakasiyenacha adayika ndi cholinga chofuna kuthandiza boma linalicha ndipo alamula kuti ma DC ndi ma CEO ma DC amaboma onse ma CEO kada mizindamu ma municipality amenewo ndi amene azoona thumba limene la CDF 5 billion ikukambidwa ija aziona ndiwowa a CDF area development committee kapena village development committee ikapanga identify kuti ma projects mukosiyose mathumbo akufunika ndi ndotani chair wakumeneko ndi amene azikhala responsible kulemba mafomu ofunikira akatero kukapereka kwa DC kuti zinthu ziyende bwino zichitike MP sakulowa pa DC bankani sizikunkuza ndipo awuziratu akwena alemekeze ndemes amamari campaign nakazi katijani ntchito akudziwa adakuza ntchito ya maiziwa anali pa workshop anauza ntchito ya ma MP kuti ndi jani sikukamanga bridge yes azati ndiri apa imukulusayi njigo makundi so pakali pano 220 million jepitilira kuma kwambira budget ya chaka chama ndio mwene okuti abwino nkhani cha 5 billion yomwe adalonjeza kuti constituency development fund pakhala 5 billion pamenepo koma tipempha kuti area development committee wa ma village development committee akamasankha soti paloweso ndale zimachitika anthu ena amafuna kuti ayi amene amaoneka kuchipani alowe makhoza kulowamo
komanso mutenga anthu ena oyima paokha kuti nkhani ya chitukuko iziyenda bwino itati yagwirani ntchito bwino VDC kamene EDC ndi 5 billion dziko linolo komatha zaka zitatu tikhoza kukhala kuti dera lina lilonse muli chitukuko chooneka ilakhani kuti anthu am'maderamu ifeyo tayikadi mtima kufuna kuti titukule dera lathu ndi 5 billion ikukambidwayo akuluakulu pomatha zaka zitatu dziko lonse lino la Malawi mukhoza zinthu kusintha kumazowa kuti dera lakuti kuli chakuti dera lakuti dera lakuti kuli chakuti yes zing'ono maklasi tikhoza kumanga patokha mabloko abwino komatha zaka zitatu pese kosiyonse ini mabloko masukulu bloko abwino kwambiri ini ndi mijigo yabwino kwambiri ini mabridge olimba kwabwino kwambiri komanso tipempheso kuti ikhaleno chifukwa bridge ya 50,000 kumalembera 100 million mutuonese mabridge akatsegulira bridge akuti bridge iyi patenga 100 million nditi malipo ngatata yero kumene akulu chinthu kungomanga chagwa kale ayi mabridge yabwino ndajawa pese akakhotesa yabwino kukhumuka muli pompo kuti mpia ngawa panga zituko zone tikhoza ukatengera chisanzo kumeneko tikhoza kuona kuti zikhale banje chachikulu ndosalowesapo ndale chitukuko chimakhaja tonse misonkho ya Malawi ndi yatonse tonse ndife ya Malawi ndi zinthu zini zozisiya ndeti tisiye pabwino kuti anathu azazipezeso zili bwino maiko azatatukuka nazo zituka zimezisi fosana ikapo ndale ndito mayambia vomerezano avomereza ulafuna asafuna afune asafuna ndipofunika mwina so wapuzisana tiyamikire boma tibuyati kumaphunzitsanabe tiyamikire boma chifukwa boma lisidilapangeza unkhwitsi boma linalija lingafuwa likapanga apiru kuti ma MP azikhabe ndi dzanja pati pamene koma watabwerani kuti ife sipita so court ukachimezi koma tingokwanirisa zomwe court yanena and izi zikuyenera kuti zichitike chifukwa chinthu icho ndi cha Malawi and MP akuyenera kuti amvesese MP akuyenera kuti amvesese ngasakumvesesa ndizako mankhani ndimene yoyo kunena kuti a DC ndamene thumba limene lili adzikhala patsogolo kuliyang'anira mogwirizana ndi maili ya development committee ma village development committee amene chairman wa kumeneko ndi amene amukakambirana chitukuko azifira mafomu oyenera ndikupita nawo kumeneko kwa wasoti chithumba chikupita suda khale excited nkhani ndi ntchito kuchitike pa zitutu suda amangonera kuti tikupanga bridge pamene kuti pabwere anthu apange subidi nderamo apange komiti apakhale komiti yonesa kunena kuti kodi bridge imene tingampatse ndani ma quotation samangotenga kumodzi pamakhando ndimeko yonse yoyenerera zitsatidwa zimenezo zimene kuti zitsatidwe nchabwino ndithu tikapumule pang'ono kenaka atibwere tipitize nkhani zimene Yovuta, Africa.